to all of the ambassador and representative Ministry of Education from 11 countries of ASEAN and Timor-Leste, and to all my friends, the PMCA recipients 20 and 23, and to all of the guests. Let me introduce myself. My name is Harisdayani Sinaga. You can call me Yani, yeah. And I am an English teacher since 2011 until now at SMP Negeri 2 Binjai. It means that lower secondary school. And I teach students in grade 7, the age range 11 until 13 years old. And yes, sir. And this is my outstanding achievement. And next. And what is my works that led my recognizing and receiving the PMCA? Okay, I will tell the reason and the background. In Indonesia, especially in my area, my students get difficulties and low motivation in learning English because they think that English is foreign language and is so difficult to understand the meaning. So that's why I still teach in one way, teacher center. If you know teacher center, that we only focus, they only receive what I learn, I teach to them. So I try to improve myself through educational training, both online and offline, since 2020. And because I joined some events, I can get an award from Ministry of my Education. Yes, next, sir. And what I get from the training, I try to apply it in my classroom. And there are some innovation strategies in learning English and the one is I must know what their learning needs. So I assessing my students, such as like interview one to another, and give some tests, maybe singing tests, ice breaking. So I know what is their learning needs, what is their interest, and what is their profile. So after that, I can design the materials and the topic that improve their requirement. And this is and then after I know what they want in learning, I supporting learning through differentiated instruction. And Mr. Irwan has explained it, what is differentiation instruction. So differentiated instruction can collaborate in various methods in learning, such as problem-based learning, station learning, and inquiry or discovery learning. So in content differentiation, we can choose various media like video, audio, or textbook. And how to get the process differentiation, we can make them in group or individual to get the topic or reach the aim of learning objectives. And to know how far they know about our topic, we can make some exercise or produce some products. They can make it into video or slide presentation, but in one learning objective that we want to teach to them. And after that, I encouraging students to write a reflective learning journal. What for is it? It's a reflection. I want to know my students understand what they have learned for in one meeting. And they can feel free to write down what they feel about my class. And the writing can make me to give the feedback to improve myself and teaching for the next meeting. And this is, there's a picture what they say about
they feel in my class, and the picture in the up is the writing about how PMCA Foundation visit our school, and in the up it is the feel and the comment about I try to make board game in my class, and I initiating a home visit programs too with my school counselor to solve the problem of my students that get more difficulties in learning, such as they come late or rarely come to school or get difficult in focus in learning. So I collaborate with my school counselor and the parents, so their parents can take more attention to their children. So I hope soon for the next, their children can be better in my class and other subjects. That's next. Nah, and this is ICT projects in English learning. Yeah, our students now live in digital era, so it is impossible for us to teach in conventional way. So I collaborate, I design the ICT projects to make learning media interactive, like board game and some learning video, so I can share to my students. And this is the way I am use platform, a technology platform. It is from Ministry Office, Education or others platform. And you can see they are able to use scan barcode, and in this barcode there are education, edu game. And they can practice their skills in speaking and writing by using English application in speaking. Yeah, and you can see this is my strategies to do blended learning. So because my students can not join, we can follow up out the school by using virtual meeting. Yes. And next, yeah, I cannot keep calm in my best practice by myself, so I share my best practice in my community to my own fellow teachers in my school and others, so we can share the best practice one and providing the tips to be better in teaching and to be better in education. Yeah. And next, yeah, what is my future plans after this award? Yeah, you can see here, I want to publishing my works and innovation to index journal and producing more learning videos and edu games regularly. Yeah, to support my students and another teacher to improve their skills in English. And the third one is I hope I can providing IT-based English learning homes to help my students facing difficulties in learning. So this is like course after the school. Yes. And next, being a teacher is a blessing. So let's share the blessing to our students and others. Thank you so very much. Hello. Hello, everyone. Welcome to my presentation. I'm Asu Wei, an upper secondary teacher from number 2 Basic Education High School, Thailand, Yangon. It's an honor to have an opportunity to attend and present in this grand ceremony.
And I'd like to appreciate and I'd like to say thank you all for coming here today. My presentation is divided into 5 parts. Let me start with life before being a teacher. My childhood dream was to become a doctor. While I was studying one of the high schools, I struggled to pass the matriculation exam because of my severe health problems. Finally, I passed the matriculation exam with one distinction, especially in science subject. From that time on, I became a volunteer teacher to teach English to poor students from my neighborhood. At the time, one day I want to become an English teacher. Next. In 2008, I became a computer teacher to train my students to use computer and some useful online applications very well. My students participated in ASEAN Cyber Games in Philippines to do project by using Scratch programming language. My students competed at ASEAN Cyber Games in Philippines. In this competition, Myanmar team received third prize. Third prize trophy. So at the time, I knew that English is an international language to communicate each other. So I had a burning desire to uplift my students' life by teaching English. Evolving as an English teacher, I passed the BD entrance exam and I was promoted as a senior teacher. And upper secondary teacher, I taught English to my students to go to university. I encourage my students to be self-motivated and develop lifelong learning skills. And read my students' learning strategies and learning styles, assisted my students to learn English with rapid interest. English language making learning panel interactive. I'm a grade 12 English teacher, so listening and speaking skills are prescribed in grade 12 English textbook. I want all of my students to practice everyday English conversations. Make their lesson interactive by reciting poems and practicing everyday English conversation. And I divide students into small groups to discuss questions or to do activities. I give students opportunities to express themselves creatively in English. Sometimes I also create classroom games, particularly vocabulary games. Teacher learning activities, group work activities. Here are my students who are learning in grade 12. Students discussion. My two students are discussing AI technology. My outstanding students. Apart from an English teacher, I'm a leader in doing school activities, encouraging students to do different activities in the school library. The first one is reading books regularly during school break time and pre-time before school starts, cultivating reading habits among children,
And let's move on to taking part in essay letter, debate, and storytelling competitions after reading books from their library. Next, helping my students learn English by reading books from the school library. The last one is becoming motivation and inspirational place for children. My school library becomes a favorite place for my children. They are reading books, reading activities, storytelling activities, speaking activities. After reading English books from our school library. Schoolhouse activity, especially in personal hygiene. And because I do projects, Prince of Maha Chakri school projects, yes. Growing seasonal vegetables with my students and teachers. My future plans as an English teacher to provide teacher learning environment and then to be able to motivate my students and stimulate their interest in learning. Let's move on to develop student creativity, analytical thinking, and problem-solving skills, and to create more opportunities for my students. Next, to participate in various activities and competitions. The last one is to teach English to my students to go to professional or popular universities. The last slide. My future plans as a leader in doing school activities. To provide more up-to-date books to the library annually, to do library activities more. Next, to improve schoolhouse activities such as personal hygiene, providing appropriate medicines for my students, to provide hand washing facilities more, and to promote the use of safe drinking water in my school. The last one is to grow vegetables and fruit trees more, and my students eat variety of vegetable curries with rice to contribute to their nutrition for my school meal service. That's the end of my presentation. Thank you all. Thank you very much, Irvin, Harisdayani, and Aisuwin นะคะ3 คนเป็นคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษคุณครูเอราวันอาจารย์จะเห็นว่าคุณครูเอราวันเนี่ยตอนเด็กๆเขาก็พูดไม่ค่อยถนัดเขาก็ได้คุณครูที่ช่วยสอนให้เขาได้พูดได้คล่องขึ้นเขาก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะช่วยสอนภาษาให้กับเด็กดูวิธีการสอนคือครูจะใช้วิธีการถามตั้งคำถามแล้วตั้งคำถามก็สะท้อนของตัวคุณครูเองด้วยว่าตรงนี้ได้หรือยังแล้วตรงไหนเด็กที่จะต้องรู้เพิ่มแล้วก็เอามาปรับปรุงอันนี้ก็คือเทคนิคอันหนึ่งนะคะส่วนคุณครูยานีนะคะคุณครูอินโดนีเซียคุณครูยานีเนี่ยคุณครูบอกว่าตอนที่สมัยคุณครูสอนหนังสือมีอยู่วันหนึ่งเริ่มมีชีวิตเบื่อว่าทำไมวันๆก็ไปทำงานไม่มีอะไรสอนแล้วก็กลับมาบ้านทำไมชีวิตมันว่างเปล่าลุกขึ้นพัฒนาตัวเองไปเรียนออนไลน์เพราะรู้ว่าเด็กสมัยนี้จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ออนไลน์ก็ไปเรียนไปฝึกแล้วหลังจากนั้นก็เอามาลองใช้กับเด็กประถมคุณครูก็ใช้ Edu Game ผ่านทางมือถือเห็นใช่ไหมคะแล้วก็ทำกิจกรรมที่ผ่านทางมือถือนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของคุณครูยานีส่วนคุณครูไอซูวินคุณครูก็เริ่มจากตรงที่อาจจะไม่ได้สอนภาษาอังกฤษสอนคอมพิวเตอร์แต่ว่าเนื่องจากภาษาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพัฒนาทั้งเด็กแล้วก็คุณครูก็เริ่มใช้สอนภาษาอังกฤษแต่เทคนิคการสอนคุณครูเนี่ยพาเด็กเข้าห้องสมุดตอนที่ไปเยี่ยมคุณครูที่พม่าที่โรงเรียนห้องสมุดสนุกสนานมากพม่าเนี่ยกระหายหนังสือมากห้องสมุดของเขาหนังสือน้อยแต่เด็กเนี่ยเห็นคุณค่าของการที่มีหนังสือรูปการ์ตูนแล้วก็อยากจะได้หนังสือคุณครูเนี่ยเล่าเรื่องแล้วเหมือนกับสร้างฝันเด็กทุกครั้งจะมีความสุขกับการเข้าห้องสมุดนะคะ so I'm explain to them these are some of the strategies of the 3 teachers how uniquely one of them used teaching technique for English. Irvin used questionings methodology. Yani using technology, improving herself and use edu game, social media. Never give up on how
make use of technology to be relevant. And I, Su Win, using library and using IT to make English fun for the students. These are techniques that I hope the teachers here can use an example as inspiration to be some of the best practice that you can make use of it นะคะคุณครูได้เอาไปใช้ so you have heard one special education นะคะเด็กพิเศษอันที่สองก็คือคุณครูภาษาอังกฤษสอนภาษานะคะ language learning don't worry about English ไม่ต้องห่วงเป็นภาษาอังกฤษเอาเทคนิคตรงนี้ไปสอนภาษาอะไรก็ได้นะคะได้เป็นประโยชน์เหมือนกันแล้วก็ now the third group I would like to invite 3 more interesting teachers these are the group who are the math magician นะคะนักมายากลด้วยเลขนะคะ so the math magician 3 of them were first is Mr. Saiful Nizam from Malaysia second is Mr. Griya from Cambodia and third is Mr. Jervin from Philippines You will hear from them how they make mathematics fun นะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ทราบว่าเทคนิคการสอนเลขของคุณครู3คนนี้เป็นยังไงเพราะว่าเด็กบางคนจะไม่ชอบเลขนะคะยกตัวอย่างทินสิริตอนเรียนหนังสือเนี่ยเลขเนี่ยก็ตกเลขตลอดเลยนะคะคุณจะโดนแบบคุณครูดุเสมอแต่คุณครูเหล่านี้ทำให้เลขสนุกทำยังไงถึงเรียนเลขแล้วสนุกเดี๋ยวเราฟังกันปรบมือให้ทั้ง3คนอีกครั้งนึงค่ะHi, good afternoon, everyone. My name is Saiful Nizam bin Ismail. I am from Malaysia, Kota Baru, Kelantan. Okay, this is near from the south of Thailand. Okay, this is my picture. Okay, let's go to the next. Okay, firstly, I want to introduce about my personal information. So the first one is my education background. I got Bachelor of Science Computer in 2005, and then I continued my study in Master of Education in Mathematics, and then Diploma in Education 2008. I posting as a teacher start on from 2009, as a mathematics teacher until now. I also teach about the design and technology subject, start from 2015 until now. So this is my motto, let's code for our future to be a great leader for the future. Okay, there's some of achievement of my awards starting from, I got it starting from 2016 until today, 2023, the fifth Princess Maha Chakri Award. So now I would like to tell everybody here about the human capital development that I conduct. So the first objective is I want to bring the technology in the classroom, also in the schools. So what I have done, so I make over digital classroom start from 2016, run the Hour of Code campaign 2017, also Digital Maker Hub in 2018, Robotic Club and Innovation in Teaching and Learning in Mathematics, especially starting from 2017 until now. So the second objective is I want to instill the spirit of I can among my students, and then they can make the awareness campaign project, such as Save the Earth project, SDG 13, climate action, starting from at 2019. Education for all, SDG 4, education, quality education starting from 2020, soil detector sensor and age fertilizer, 2021, banana peels and NPK detector sensor. Also this year we make the project Green Wave environmental care. And then the third objective is I want to inspire through sharing, through my website. I have my website, social media like Facebook, TikTok, and also I always give the workshop free to the teacher, like action research, innovation, and also in technology.
So I also create the mathematics education application. So you can see, you can install free in the Play Store. And the fourth objective is community service. What I have done is I contribute the bookshelf and also the smart dustbin to the people, especially in my schools. Okay, next, this is before and then the after why I make over this digital classroom. So I start 2016, I begin taking the initiative to provide a conducive learning to a learning space equipped with ICT facility for my students to learn more comfortably. So I sought a donation from YTL, and I also used my proportion, my salary to buy some equipment. This is today, this year, I have purchased 30 textbooks and 5 tablets for my students to learn during the classes in the schools. Okay, this is, I have conduct collaborative online learning with other teachers, mathematics teachers in our country. So I hope today we can make with another Thai teacher, mathematics, we can also collaborate with the online teaching and learning. So this is quiz online. We also collaborate with the other teachers in my countries. So during the school holiday, I also make a tuition mathematics for the indigenous peoples who came to my schools. Okay, this is I have conduct many free digital workshop for my teacher in my state and my country, so they come together learn with me. So this is I also record my teaching and learning using the digital for student and teacher in my country. Okay, this is a digital maker hub. I want to make over this classroom because I want to make some innovation for encourage my pupils to make STEM and robotic activity. I also took them the innovative to transform the classroom into digital maker hub in 2018. So you can see the class before and the after. So I want to make the new environment to be a maker. So this is some activity. My student training, I give the training to my student, and so also to my teacher, use how to use the 3D printers, and also activity assembly and programming robots among the pupils. So this is during my school weekend, school holiday. I also give the digital skill workshop to my students. So this is this year I have received 7 schools that has benchmarked to my school. So I also providing assistance in the field of robotics among the teacher and also the pupils who came to my schools. Okay, this is achievement when we get the Digital Maker Hub. We get the best youngest participant national level embedded system challenge competition. Also, we got the winner, the 3rd place in the robot sumo competition. This is a campaign of course that we have done since 2017 until now. So I want to give the early coding about coding to the early student in my schools. So the sweetest success came when our school received national recognition in Hour of Code campaign. So I also trained the other teachers to be a Google certificate educator level 1 and 2. So I have success around 62 teachers have successfully passed the GCE level 1 and also GCE level 2. Okay, this is 2nd place of in digital storytelling animation. So my student wear the purple t-shirt is actually autism. So I encourage them. So they like to make some animation. So Alhamdulillah, we get the 2nd place for the competition. So we also, my student also got the Pilot Virtual Flight Simulation Sky City Time Trial Modes Award 2023.
Okay, this is some of my student achievement, gold medals when they go to some innovation competitions. Okay, this is a second and third place in Minecraft Education Challenge. So I also train my pupils to make some challenging activity using the Minecraft Education Challenge. So this is the second objective is I want to spirit of ICANN and support the SDG. That's some of project. Okay, the project is come out with the fixed frameworks. That is thinking, 21st thinking ideology. Fields, imagine, do, and share. So I asked my students to make the PBL project based on the 4 steps: feel, imagine, do, and share. So this is a Save the Earth Project 2019. My students presented their project in ICANN Global Children's Summit Room, Italy 2019. Okay, this is a picture about the herbs gardens in 2023. Okay, Education for All project, fertilizer, banana peels. This is some of my innovation. So in the website, I also make some games or AR, augmented reality in mathematics. So this is my innovation product model. Start with Damlu, multipurpose number, expression board, innovation I2K, iRobotK, and addition and subtraction boards. Okay, this is my social media. I have 12 publishing and writing articles. I also have YouTube, subscriber 10,000, okay. Attend 5 times action research in presentation in international level. I also have Facebook and also have TikTok, 9.1K follower. Okay, this is my sharing activity in SK Dasa Budi Mulia in Yogyakarta. Okay, this is my innovation in during pandemic COVID. And then, okay, next. Okay, time's up. This is some of my writing, my publishing. Okay, about Kahoot, Plickers. Okay, this is my community service about we make the herb gardens and also the mathematic gardens. Okay, so I also provide the bookshelf to a foundation for the disabled and underprivileged. Okay, I think that's all for me. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Maha Chakri. I come from Cambodia. I am a high school teacher. I teach mathematics in grade 12. Yeah. My topic today is professional teaching activity and achievement. First of all, I would like to introduce about my school. It's named Sok An Samrong High School. There are 28 classrooms and 54 teachers. 13 of them are female. This academic year, there are 1,177 students and 620 are female. On behalf of a good teacher, I have the clear vision and mission. My vision is to build human resource in order to have real knowledge, life skill, morality, and love their country. To educate all students to be lifelong learner. In order to succeed my vision, I also have my mission. I have a good relationship with school. Yes, students in my school, students' parents, authority to help students on time. I try my best to educate students to become good citizens in society. Let me move to my activity in school and sharing experiences to other teachers.
This is my classroom. Yeah. All formulas and picture are decorated by myself and my student. We have material for process of teaching and learning, and especially I created a small library in my class for students to research and study. That many books were written by myself. Yeah. This year, I have 30 students and 15 of them are female. They are very happy with my subject because of not only theory and calculation, but also practice permission in scientific. Moreover, this is my process of teaching and learning. My method in teaching is student-centered approach and model 5E. Yeah. Sometimes I use teacher-centered approach, and I always lead my students to calculation and group discussion by use book in the library. Yeah. After I teach a lesson, I always lead my students to research on YouTube in computer lab. And I also teach by using LCD projector to attract my students to study. In addition, I have a good communication with all people, such as some staff of Ministry of Education, Youth and Sport, Provincial of Education, Officer of Education, and students' parents, partner organization. Yeah. I always show my student result to their parents. Yeah. Via group Telegram every month. Yeah. I also at the end of each semester, I invite students' parents for meeting to discuss about their children studying. In addition, I share experiences with other teachers, such as present to other teachers about my experience in provincial education conference, participated in making math instructional video with Ministry of Education, Youth and Sport, and I taught as the model to be observed to teacher in the school. But during COVID-19, we didn't have class face-to-face. So I made the teaching video with Ministry of Education, Youth and Sport for students study on on YouTube. Yeah, on YouTube. I taught through online, yeah, by using PowerPoint, Google Meet, Google Classroom, Google Form, and I taught the students in community. I making personal video for my students too. Go on to my main point to get success in my profession. I have a clear plan for teaching. Yeah, have good relationship with students' parents, and I find out about student situation in the earlier of school year. Yeah, I help slow students and motivate outstanding students. I always learning and researching, especially using technology for teaching. I teaching by math applied to science, technology, medical, and engineering, and for lifestyle. Yeah. I always lead my students to join the activity in society, and I taught online by using Google, etc., and some program of math. I wrote and published many books in mathematics. They are my outstanding students, yeah, who pass provincial examination and get grade A in baccalaureate exam. On the other hand, some students are slow learners. So these are my way to help slow students.
The first way, I invite their parents to meeting, discuss about how to help them to study more at home. Second way, I allow my clever student to explain slow learner in study club. Such way, I always check their homework every week. And the last one, I explain them by myself. Yeah. This is my strong commitment. I continue to pay attention to teaching students without discrimination, and I study and research new teaching methods, continue to share experiences with other teachers, and finally, I have my own idea that a good teacher can produce good students. Yeah, thank you very much. ขอบคุณ Good afternoon, ladies and gentlemen. Yours truly is Mr. Jerwin Valencia, at 32 years old, 10 years in the service as a teacher, and of course, from the Philippines. Together with me, I have with me the USEC, Gina Gonong, Mr. Jason Penafiel, and of course, my sister, Marita Valencia. I am a teacher, I am a scout, I am a reservist Air Force, and I am a volunteer of the YMCA. So, ladies and gentlemen, today, I'll discuss to you and share to you the reasons behind my Princess Maha Chakri Award. PMCA Foundation, thank you. To all of you, I salute you. Initiative and innovation. So, participation in community and civic movements. So, in my project, Agbaylaygi, the objectives of this is to provide houses, concrete for our community, especially in the Ilocos Norte. So results and outcomes, as of this time, I have formed or supported 34 households with thousands of volunteers and of course, 30 kids, all learners in the schools division of Ilocos Norte and Lawag City. So here are some of the documentations in the construction of houses, not only for the lone family, but of course for the children. So these are the houses before and after. Fire victims and others. I have also the Sagutayat Paraitira Paap or the Gift of Love for a Dream, wherein I distributed gift packs, school supplies, and others, wherein 15 who received clothes, 100 participated in the December Games, 50 developed their bracelet making, and of course, 60 received groceries, books, and 150 benefited in the distribution of school supplies and snacks. So here are some of the photos of the bracelet making wherein they are not given the output itself. They are given the materials and they are going to create with their own. Food or groceries, school supplies and snacks. So as you can see, the learners in the community are smiling. So those are some of the documentations. Number 2, innovation in teaching has benefited the communities. My project, Math. Math, I dubbed it as Make a Tremendous Help, wherein my learners are helping in their household chores, washing dishes, cleaning their environment, and others. So 1,000 learners in the 4 years, they participated and benefited in this project. So I have here a checklist wherein it shows here prepared and cooked food or meals, wash dishes, and others, including joining spiritual activities. So they are also having environmental activities or awareness in their household.
So this is a documentation, collage documentation of one of my former learner. That is our math gallery. So modulo art. Of course, with Ma'am Marge Ballesteros in this part and our school heads and others. Then during exams, I am devotedly giving my learners some sort of encouragement and interest in them by giving them snacks. So documentations in the Facebook. I have also initiated, in partnership with the International Professionals Association of Dingras, the distribution of 10,000 seedlings in our community, wherein the seeds that they will produce will be again used in the next crop. So 350 households with large number of pupils or learners benefited. So those are the 10,000 seedlings distributed in our town. So that's it. So next, of course, I have with me my project and my teachers in mathematics department, the project Wag Matakot, or Don't Fear in Math. So we are conducting various activities, including numeracy activities in our school. We are having tutorial sessions and other activities, varied activities, including the outdoor activities, games, and other interventions. So those are the objectives. Result, so in the year 2022, we have grade 7 learners, 20 plus, and for this time, we are already catering all the learners in our school. So ability to inspire. So this is me, so having a session with our learners tutorial. So with my co-teachers. So this is the post-test already, and the culminating activity. Project Iligtas or Project Save, wherein in our school I am conducting activities in order for me to assure the safety of our learners, including saving lives of the community. So in here, we are going to foster environmental activities, and of course, the last, develop innovations of the school and community. So in here, I have also helped a learner which is taller than me, 2 feet or 1.5 feet taller than me, wherein I posted it in social media. Then some of the stakeholders gave him shoes and others for his studies. So distribution of food packs in our community. So I am a scout, so I spearheaded the 1,000 challenge to be distributed in the community in their respective barangays. So those are the recipients. And this one, I have with me my motor show for inspiration. I am joining for motor shows in order for me to get the interest or attention of the learners or the adults, anyone who are present in the motor show, for them to have a free ride in my motor. So these are some documentations pertaining to this activity. So my motto, it has been my greatest aspiration to teach young men in their full potential to serve their fellow men, and most especially to be closer to God. Once and for all, I am Mr. Jerwin of Valencia from Dingras National High School, from the school's division of Ilocos Norte, from the Department of Education, Region 1, and of course, as a whole, from the Department of Education, Philippines. Thank you and God bless us all. Thank you very much, Jervin. You make us awake. ทำให้ตื่นไม่หลับเลยนะคะ So we have to be attention. Yes, thank you. นะคะ Just stay there first. I will do a little summaries for the teachers นะคะ As you can see, อาจารย์จะเห็น not yet. Okay. คุณครูไซฟูมาเลเซียเทคนิคของคุณครูเนี่ยจะมีเทคนิคอยู่4อัน F I D S อันที่1 F ก็คือว่า feel รู้สึกสัมผัสสังเกตอันที่2
ก็คือimagine ก็คือจะต้องคิดว่าจะต้องทำยังไงพอไปเห็นแล้วจะต้องทำยังไง imagine ก็คือนึกอันที่ 3D ก็คือดูทำเลยหรือว่า discuss ก็คุยกันและอันที่ 4 คือแชร์พอทำเสร็จแล้วก็แชร์แบ่งปันนี่คือเทคนิคง่ายๆแต่คุณครูเนี่ยก็เอามาใช้ได้กับการเรียนการสอน FIDC no FIDS yes นะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยเป็นคุณครูสอนเลขก็จริงแต่ว่าพื้นฐานเป็นคุณครูคอมพิวเตอร์ไซน์ควักเงินตัวเองไปทำห้องคอมพิวเตอร์สร้างห้องให้เป็นดิจิทัลเลิร์นนิ่งให้เด็กได้ทำโรบอทเกมได้คือมองว่าอะไรที่จะต้องสร้างบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ใช่คณิตศาสตร์ซะมากกว่าเนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศที่คุณครูยอมทุ่มเทแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะประถมด้วยนะคะไม่ใช่เด็กมัธยมนะคะ so his uniqueness is how to create environment for the teacher to or for the students primary school to enjoy math นะคะท่านที่สองคุณครูจักริยานะคะอันนี้จะสอนเด็กมัธยมคุณครูจักริยาเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณครูวิธีการสอนจะสอนในลักษณะที่ผูกพันกับเด็กบริบทของคุณครูเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ไม่แตกต่างกับบ้านเราใช่ไหมคะเขมรแต่สิ่งที่คุณครูทำเนี่ยอย่างแรกเข้าใจเด็กหาบริบทอะไรก็ตามที่ใกล้รอบตัวให้เด็กได้มองว่ามันเป็นสิ่งใกล้ตัวแล้วก็เด็กนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ STEM education เห็นไหมคะว่าง่ายๆไม่จะต้องมีอุปกรณ์และมากมายแต่คุณครูจริยาเนี่ยพยายามจะทำขึ้นมานะคะอันนั้นก็คือแนวหนึ่งที่จะเข้าใจเด็กก่อนแล้วถึงจะสอนได้ส่วนคุณครูเจอร์วินเนี่ยอาจารย์จะเห็นว่างงว่าทำไมสอนเลขทำไมไปแจกของเยอะแยะไปหมดเลยสงสัยใช่ไหมคะมองกลับไปว่าบริบทของชนบทบริบทของนึกถึงเกาะที่อยู่ทางเหนือของฟิลิปปินส์ห่างไกลออกไปสุดเลยเนี่ยนะคะยากจนทำยังไงถึงจะให้เด็กมาเรียนถ้าบ้านจนเด็กไม่มีข้าวกินเด็กจะมาเรียนเหรอพ่อแม่ก็ไม่ส่งให้เด็กมาเรียนถูกไหมคะทำยังไงถึงจะดึงให้เด็กเข้าโรงเรียนได้หาของเล่นหาขนมหาอะไรให้นั่นเป็นแรงจูงใจวิธีที่จะดึงเด็กเข้ามาเรียนแล้วนอกจากนั้นดึงเด็กเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยพอมาเรียนนะพอเรียนเลขแล้วคุณครูใช้เทคนิคยังไงไหมคะให้เด็กเพราะเด็กเนี่ยจะต้องเด็กยากจนกลับไปช่วยล้างจานทำงานบ้านเอาเลขเนี่ยเข้าไปใส่ในกิจวัตรประจำวันของที่บ้านไปนับซิว่าไฟเนี่ยใช้อะไรยังไงที่บ้านใช้อะไรไงเอาเลขเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเด็กก็จะเริ่มเห็นว่าเรียนเลขนี่มันไม่ยากนะมันอยู่ในชีวิตมันก็สนุกสนานเทคนิคต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันดึงเข้ามาในชุมชนคุณครูไม่ได้จะแค่ช่วยเด็กแต่ช่วยชุมชนด้วยเพราะว่าถ้าชุมชนแข็งแรงเด็กก็แข็งแรงก็มาโรงเรียนแล้วก็มาเรียนได้นะคะมันเป็นลูกโซ่ช่วยกันเลยไม่ได้บางครั้งเรามองว่าการเรียนเลขมันก็ต้องสอนในห้องเรียนแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ so I explained to the teacher that your contexts are very unique Jervin the context of how you can help the students incentive to get them to come to school because if they don't have toys they don't have food they don't have snacks they don't come to learn your math นะคะ so these are amazing three mathematics teacher who make mathematics fun and let's give a big round of applause for mathematician นักเล่นมายากลด้วยเลขนะคะ mathematicianเราจะไม่มีต้องขออนุญาตว่าจะเนื่องจากว่าต่อกันไปเลยจะไม่มีพักเบรกนะคะแต่ท่านอาจารย์สามารถจะลุกไปห้องน้ำได้แล้วก็พอจบแล้วเนี่ยก็จะมีเบรกอยู่ข้างนอกอาจารย์สามารถจะเอาเบรกแล้วก็เอาไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะ Okay so now we have the fourth group now we have listened to subject teachers for a while so now we will have to look at the side of the school the management นะคะเราได้ฟังคุณครูมาเยอะละเดี๋ยวเราฟังมุมมองของผู้บริหารแต่ผู้บริหารที่เป็นคุณครูด้วยนะคะไม่ใช่ผู้บริหารที่ผู้บริหารอย่างเดียวผู้บริหารที่เป็นคุณครูด้วยเนี่ยจะให้มุมมองที่มองทั้งสองด้านว่าเป็นครูจะต้องยังไงและเป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยจะดึงเด็กยังไงแล้วก็สร้างพลังให้กับโรงเรียนได้ยังไง so now I would like to invite the school principals part to share with them
or the teachers about how they bring together teacher and students in the classroom. First, Mrs. Kim Phương Hương Mani from Lao PDR จากคุณครูลาวนะคะ Second is Mr. Hung from Vietnam นะคะช่วยปรบมือให้คุณครูทั้งสองท่านเลยค่ะจะมีล่ามแปลนะคะคุณครูกิมเฟืองก็อันนี้คุณครูไม่ต้องแปลใช่ไหมคะเราภาษาลาวเราคุ้นเคยนะคะทินสิริก็คุ้นเคยดีนะคะว่าวลาวได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็จะเป็นครูเวียดนามนะคะคุณครูที่จะได้มาเล่าให้ฟังคุณครูเวียดนามเนี่ยเป็นรองผอ.แล้วก็เป็นคุณครูที่สอนภูมิศาสตร์ส่วนคุณครูกิมเฟืองเนี่ยเป็นผอ.โรงเรียนประถมสอนทั้งเลขทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็สอนวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะเซิร์นโลดครูกิมเฟืองสบายดีเจ้าก็เสียงหนึ่งนะเจ้าสบายดีข้าพเจ้าซื้อนางกิมเฟืองเฮืองมณีที่มาจากประเทศลาวเนาะนั้นวันเดือนปีเกิดวันที่8 เดือน 8 1973และอายุรวมเป็น50 ปีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประถมสมบูรณ์เพียใหม่เมืองละมามแข้งสีกองและได้สร้างครอบครัวแล้วมีลูก3 คนเนาะรวมกันสวีการศึกษาเนาะของข้าพเจ้านี่ในปี1990นี่เนาะข้าพเจ้าก็ได้เรียนจบสร้างคู่สันตุนแข้งสีกองเนาะและที่นั่นแล้วเนาะในปี1990ข้าพเจ้าก็ได้ไปศิษย์สอนคือโรงเรียนประถมนมิไซแล้วก็ท่าหลวงแล้วก็เพียใหม่และในปี2013ข้าพเจ้าก็ได้รับตำแหน่งครูประสบการณ์จากกรมกระทรวงศึกษาธิการและพร้อมทั้งรับผู้เป็นอำนวยการโรงเรียนจนถึงปัจจุบันเนาะรวมอายุการได้33 ปีพอดีเจ้าความใฝ่ฝันตนเองเนาะที่ว่าระยะปีผ่านมานี่เนาะข้าพเจ้าก็อยากเป็นครูหลายที่สุดหักอาชีพของครูแล้วก็หักนักเรียนหักเด็กเนาะฉะนั้นแล้วเฮ็ดให้ตนเองอยากเป็นครูอยู่เสมออยากถ่ายทอดความรู้อยากถ่ายทอดความสามารถให้แก่เด็กเนาะให้มีความฉลาดมีความรู้ความระดับสูงๆเนาะเพื่อพัฒนาตนเองคือเขาจะว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเนาะนะคะเนาะข้าพเจ้าก็ได้ศิษย์สอนมีแบบแผนการสอนละเอียดเนาะมีอุปกรณ์สื่อการเรียนสอนให้แก่กับนักเรียนเนาะเพื่อว่าช่วยนักเรียนเพื่อให้เขาเข้าใจในการเรียนหูเนาะและการเรียนหูของเด็กเฮาบางคนกับบ่คือกันเนาะความหับหูซ่าหับหูไวสนั่นแล้วเฮาต้องเอาสื่อการเรียนการสอนมาแสดงตัวจริงให้กับเจ้าเบิ่งเนาะอยู่ในหันโดยเฉพาะก็คือวิชาโลกอำตัวหรือว่าคณิตศาสตร์ต่างๆเนาะอยู่ในหันข้าพเจ้าก็ได้สอน3 วิชาหลักอยู่ในหันเนาะสวยอยู่ในโรงเรียนเนาะในหันเนาะข้าพเจ้ากับบริหารอยู่ในหันก็ได้ส่งเสริมต่อกับครูนะสร้างความเข้มแข็งต่อกับครูภายในอยู่ในโรงเรียนเฮาหันเนาะโดยเฉพาะกับแม่นอยู่ในหันเนาะเฮาก็ได้ปฏิบัติการเรียนการสอนตามหาหลักมูลของการศึกษาและ3 ลักษณะของการศึกษานั่นเนาะนอกจากนั้นแล้วข้าพเจ้าก็ได้สร้างความเข้มแข็งให้กับครูเนาะมีการฝึกอบรมต่างๆหรือว่าผลิตสื่อการเรียนการสอนผลิตการเรียนการสอนอยู่ในหันเนาะแล้วก็ได้ไปทัศนศึกษาต่างประเทศแล้วก็จากแขวงเนาะเพื่อเฮ็ดให้บรรดาครูอาจารย์เฮาหันมีความรู้มีความพัฒนาดีขึ้นเนาะ
เพื่อจะปรับปรุงตนเองเพื่อพัฒนาตนเองในการเรียนการสอนให้มีคุณภาพเนาะทางการสอนก็ให้มีคุณภาพการเรียนก็ให้มีคุณภาพเนาะแล้วอันนั้นต่อจากนี้แล้วเนาะก็ยังมีอันน่ะพวกเฮาก็ได้นำพานักเรียนได้ไปเสงนักเรียนเก่งเนาะนักเรียนเก่งในระดับอันแข็งได้ระดับที่1เนาะต่อกับวิชาโลกอมตัวเนาะแล้วก็ทุกๆปีข้าพเจ้าก็บรรลุในการเรียนจบสั้นประถมปีที่5ก็ถือได้ว่าได้100%เนาะบ่มีผู้ใดอันที่ว่าอันนั้นบ่ผ่านว่าซั่นซะเนาะแล้วนี่แม่นเป็นเวียกซุ่มซนเนาะข้าพเจ้าแม่นได้นำผ้าอันนั้นเฮ็ดเวียกซุ่มซนหลายเนาะโดยเฉพาะแม่นนำผ้านักเรียนเก็บขี้เหงื่อเจี่ยหยังต่างๆเนาะตามขอบเขตที่ตนเองรับผิดชอบเนาะอยู่นะหั่นพี่บ่ถืออันนั้นแล้วก็อันนั้นนำผ้านักเรียนล้านน้อยออกแห่งงานแล้วก็ซุ่มซนก็ได้มีส่วนร่วมหลายต่อกับครูเนาะกับโรงเรียนเช่นว่านำผ้าการบูรณะซ่อมแปลงโรงเรียนหรือว่าถนนเส้นทางเขาเนาะของโรงเรียนของปัจจุบันนั้นเนาะนอกจากนั้นแล้วพวกเราก็ได้มีส่วนร่วมต่อกับอันนั้นประดับประดาตกแต่งยิบปักถักแซวทั้งด่านศิลปะเนาะอยู่ในหันกับแมนพวกเราได้ซอยมดซุ่มซนทั้งซุ่มซนก็มีควรช่วยเหลือแล้วก็ห้องเฮียนก็ได้ช่วยคู่ได้นั้นซุ่มซนได้ช่วยห้องเฮียนเนาะถือว่าพวกเราได้มีความสามัคคีกันเนาะผ่านมาเนาะอันนี้ก็ถือว่าข้าพเจ้านี่อันนั้นเว้าย่อๆเนาะสำหรับการเคลื่อนไหวรายงานอันตัววันนี้ก็เป็นมื้อเพียงเท่านี้เนาะก็สิบ่มีหยังเนาะมีแต่ว่าขอมกขอบใจน้ำบาดาลทานโดยเฉพาะเป็นคณะมูลนิธิที่ว่าให้รางวัลในเทื่อนี้ข้าพเจ้าแล้วก็ขอมกขอบใจต่อบรรดาครูทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมรับฟังบทรายงานของข้าพเจ้าในเทื่อนี้เนาะก็เป็นมื้อเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจเจ้าXin chào tất cả mọi người. Tôi tên là Nguyễn Mạnh Hùng. Tôi sinh năm 1975 và quê là ở thủ đô Hà Nội ở một huyện Ngoại Thành. Tôi lên Hòa Bình sinh sống từ năm 14 tuổi và năm 1997 thì tôi tốt nghiệp Đại học Sư phạm. Đối với một người giáo viên thì tôi nghĩ rằng có 3 điều cần thiết. 1 đó là kiến thức, 2 là kỹ năng và 3 là sự đam mê. Đối với vai trò là vừa là giáo viên vừa là người quản lý thì tôi nghĩ cần phải có 3 cái việc. 1 đó là quản lý tốt, 2 là dạy học tốt và 3 là tham gia các hoạt động phong trào tốt. Trong hoạt động chuyên môn thì tôi có nhiều sáng kiến để thu hút học sinh về phía mình. Trước khi muốn học sinh nghe mình thì học sinh phải thấy bộ môn nó hay và tôi tìm mọi cách để học sinh thấy cái hay của bộ môn. Và bộ môn của tôi đã đạt được một số thành tích như là 150 giải học sinh giỏi tỉnh, trong đó có 30 giải nhất và có 30 giải học sinh quốc gia. Tôi là người có nhiều giải quốc gia môn địa lý nhất dành cho người dân tộc ở tỉnh miền núi Hòa Bình. 100% học sinh của tôi đều là học sinh dân tộc thiểu số đạt giải quốc gia và đạt giải tỉnh. Trong đó có những em ở vùng sâu, vùng xa và không ai có thể tưởng tượng được các em có thể trở thành học sinh giỏi tỉnh, học sinh giỏi quốc gia. Nhưng tôi đã làm được điều đó bởi vì có nhiều các giải pháp khác nhau. Trong quá trình dạy học thì tôi không chỉ chú ý các cái hoạt động chuyên môn dành cho học sinh mà tôi còn muốn lan tỏa
chuyên môn của mình tới cộng đồng giáo viên dạy bộ môn của tôi, đó là môn địa lý ở tỉnh Hòa Bình và trên cả nước. Tôi thường xuyên tích cực trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm với các giáo viên không chỉ trong tỉnh và với toàn quốc ở bộ môn địa lý. Tôi nghĩ rằng hiện nay học sinh không chỉ cần kiến thức mà kỹ năng là rất cần thiết. Nhiều học sinh có rất nhiều kiến thức nhưng do kỹ năng không tốt cho nên đã không vận dụng được. Phát hiện ra điều đấy, đặc biệt là ở học sinh dân tộc nơi tôi công tác, nên tôi đã nghĩ ra nhiều mô hình để cải thiện cái kỹ năng của các em, nhằm các em phát huy cái nội lực của mình, kiến thức của mình. Và một trong những mô hình đó, đó là câu lạc bộ 30 phút vàng. Câu lạc bộ 30 phút vàng, tại sao nó lại tên là 30 phút vàng? Bởi vì tôi dành 30 phút đầu tuần, cái thời gian đẹp đẽ nhất, trong sáng nhất, mọi ưu phiền, mọi buồn phiền đã được bỏ ở phía trước vào buổi chiều hôm thứ Bảy. Và đến sáng thứ Hai thì 30 phút vàng đầu tuần là cái thời điểm mà các em nhớ nhất những cái gì mà chúng ta muốn truyền tải. Tôi gọi đó là thời gian vàng, 30 phút vàng. Nguyên nhân vì sao tôi lại thành lập câu lạc bộ 30 phút vàng? Bởi vì tôi nhận thấy học sinh dân tộc có ít cái thông tin để tham khảo. Các em thường bị lệch lạc về thông tin. Trong khi xã hội thì bùng nổ thông tin, rất là nhiều các trang web tốt có, xấu có, trong đó có cả những trang web xấu độc làm cho các em bị sai định hướng. Và từ đó thì tôi đã ra lời câu lạc bộ này để định hướng thông tin cho các em. Thứ hai là tôi nhận thấy các em có kỹ năng sống, đặc biệt là kỹ năng giao tiếp còn rất nhiều hạn chế, điều đó đã cản trở sự phát triển của các em. Đó là nguyên nhân. Về phương pháp, về nội dung thì có rất là nhiều nội dung và theo chủ đề từng tháng, từng tuần, theo thời sự của từng thời điểm. Ví dụ như là chống buôn bán phụ nữ và trẻ em, ví dụ như chống đuối nước, chống cháy nổ, ví dụ như là về môi trường, ví dụ như là về các cái kỹ năng giao tiếp cần thiết, phòng tránh, ví dụ như là phòng chống tảo hôn, hôn nhân cận huyết đối với đồng bào các dân tộc ở vùng sâu, vùng xa, rất nhiều và rất nhiều các cái cần thiết, các cái nội dung cần thiết. Về phương pháp thì tôi đa dạng các phương pháp và liên tục thay đổi, liên tục đổi mới, liên tục cập nhật để tránh nhàm chán. Ví dụ như đầu tiên là tôi viết các cái bài viết rồi đọc, rồi sưu tầm các cái bài viết, rồi mời các cái chuyên gia, các nhà tâm lý giỏi về trường để mà truyền cảm hứng. Tiếp theo đấy là tôi nhận thấy là những cái chương trình cũ nó bị cũ rồi thì tôi chuyển sang hình thức các cái game show, rồi là hiện nay thì tôi đang chuyển thể các cái mô hình lớn với quy mô lớn cấp trường thành các cái quy mô nhỏ ở các lớp, và tôi mở các lớp tập huấn cho các cái giáo viên chủ nhiệm ở các lớp. Mở các lớp đó để phát triển thành những cánh tay nối dài để nó phát triển ra. Và như vậy thì nó phù hợp với đối tượng hơn là làm với quy mô lớn. Và hiện nay thì cái giải pháp này đang phát huy hiệu quả. Về hiệu quả của mô hình này thì chúng tôi đo đếm được, nhận xét được rằng học sinh đã tự tin hơn, giao tiếp tốt hơn, ứng xử tốt hơn, phòng tránh các tai tệ nạn xã hội tốt hơn. Từ một trường mà có rất là nhiều học sinh vi phạm kỷ luật thì sau khi có những cái mô hình này ra đời, tác động hỗ trợ thì các em đã giảm dần, và đến nay thì hầu như không còn vi phạm các tai tệ nạn xã hội như là rượu, bia, như là thuốc lá, như là đánh nhau hay là kết hôn sớm, vân vân. Chúng tôi nhìn thấy những cái hiệu quả đó. Đồng thời là các em tự tin hơn trong giao tiếp, và các em cũng là những người có thể phối hợp, hợp tác với nhau, hỗ trợ nhau trong cái quá trình học tập. Nhất là học sinh dân tộc thì điều đó vô cùng quý giá. Với mô hình này thì tôi đã đạt được rất là nhiều giải thưởng, như là giải thưởng của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh năm 2011, giải thưởng của tỉnh, giải thưởng của Thủ tướng Chính phủ. Tôi được rất nhiều bằng khen. Và hiện nay ở trong tỉnh tôi, ở trong đất nước của tôi thì mô hình này đã được nhân rộng ra rất là nhiều trường. Và nó được phát triển, nó được biến thể, nó được nhân lên thành nhiều những cái dạng khác nhau trên cái cơ sở, trên cái mục đích, tôn chỉ mục đích ban đầu đó là giáo dục kỹ năng sống cho học sinh. Trong quá trình giảng dạy thì tôi cũng đã đạt được rất là nhiều giải thưởng. Tôi đã được 2 lần được công nhận là nhà giáo tiêu biểu toàn quốc. Tôi cũng đã được 10 lần được Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bí thư tỉnh tặng bằng khen và rất nhiều các giải thưởng khác.
Bên cạnh hoạt động chuyên môn và các cái hoạt động về giáo dục kỹ năng sống thì tôi rất là đam mê các cái công việc, tôi rất là yêu thích các công việc làm từ thiện và các hoạt động xã hội như là giúp đỡ đồng bào khó khăn ở vùng sâu vùng xa, các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn bị mồ côi hoặc là các cái vùng lũ lụt thiên tai. Đất nước Việt Nam cũng là một trong những đất nước giống như Philippines có rất là nhiều thiên tai xảy ra. Tôi thì thường xuyên tham gia và là chủ tịch của một cái câu lạc bộ này, hiện nay đã được phát triển được hơn 10 năm. Những câu lạc bộ này thì hiện nay tôi đã có những cái thế hệ sau để tiếp tục tiếp nối công việc của tôi và các em được tôi truyền cảm hứng, từ đó phát triển thành nhiều câu lạc bộ khác nhau ở trong tỉnh cũng như ở trong nước và chúng tôi thường xuyên kết nối với nhau. Được đến đây hôm nay tôi cảm thấy rất là vinh dự và tự hào. Tôi xin gửi lời cảm ơn tới công chúa Maha Chakri, xin cảm ơn tới quỹ giải thưởng PMCA, xin cảm ơn Bộ Giáo dục Đào tạo Thái Lan, Bộ Giáo dục Đào tạo Việt Nam, Trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ, Trường Dân tộc Nội trú, các thế hệ học sinh và phụ huynh. Đặc biệt là cảm ơn gia đình đã luôn đồng hành với tôi, giúp cho tôi có được kết quả ngày hôm nay. Xin trân trọng cảm ơn. Xin cảm ơnนะคะขอบคุณหรือว่า thank you Miss เงียนแมทหุงนะคะเวียดนามีสนะคะพยายามจะฝึกภาษาเวียดนามท่องอยู่เหมือนกันแต่ถ้าถามให้พูดอีกทีอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะเทคนิคการสอนของครูสองคนถึงแม้ว่าจะเป็นคุณครูแต่เป็นผู้บริหารด้วยมุมมองจะเห็นใช่ไหมคะของคุณครูกิมเฟืองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนประถมในลาวฉะนั้นความผูกพันกับชุมชนวิธีการที่คุณครูจะช่วยให้กับชุมชนพัฒนาก็คล้ายๆกันว่าจะต้องช่วยเด็กประถมแล้วก็ของลาวเนื่องจากว่าจะต้องพัฒนาการอ่านออกเขียนได้เป็นพื้นฐานก่อนฉะนั้นสิ่งที่คุณครูจะสังเกต3วิชาหลักๆเลขแล้วก็ภาษาแล้วก็จะทางวิทยาศาสตร์คือเบสิกพื้นฐานฉะนั้นปูพื้นให้กับเด็กก่อนในเด็กประถมเพื่อที่จะพัฒนาคนรุ่นใหม่ของลาวอันนี้คือพื้นฐานแล้วก็ผู้บริหารก็มองว่าครูในโรงเรียนจะทำอย่างไรให้มองไปมุมมองเดียวกันนะคะนี่คือบริบทตรงนั้นถึงเป็นครูใหญ่ก็ต้องสอนด้วยนะคะของที่ลาวทีนี้ส่วนของคุณครูหึงเนี่ยนะคะก็คุณครูเนี่ยเป็นแต่ก่อนเนี่ยเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนเด็กประจำเป็นเด็กชนเผ่านะคะอยู่ทางด้านทางเหนือของทางเวียดนามทีนี้โรงเรียนเด็กชนเผ่าเป็นเด็กเรียนประจำแล้วก็เป็นเด็กวัยรุ่นก็จะบางครั้งเป็นเด็กชนเผ่าครูก็เด็กก็จะมีปัญหาในโรงเรียนแต่คุณครูเนี่ยจะสร้างความผูกพันกับเด็กแล้วก็จะเห็นว่ากิจกรรมที่คุณครูทำเนี่ยความผูกพันเหล่านั้นทำให้เด็กเนี่ยไว้ใจแล้วก็คุณครูสร้างกฎระเบียบแต่ไม่ได้เป็นกฎระเบียบลักษณะที่ว่าจะต้องเฮียบถึงโรงเรียนครูประจำเนี่ยนะคะสร้างโปรแกรมขึ้นมาสร้างโมเดลขึ้นมาว่าให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะคอยดูว่าเวลามาเรียนมาปฏิบัติตนยังไงผูกพันแล้วก็สร้างนิสัยให้เด็กรักเรียนนั่นคือเด็กที่ต้องอยู่ประจำแล้วก็เป็นเด็กชนเผ่าด้วยและทำให้เด็กรักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้แล้วก็คุณครูหึงก็ทำโปรแกรมนอกจากจะโมเดลที่จะให้พัฒนาเด็กแล้วในเด็กชนเผ่าก็ทำโปรแกรมสำหรับโรงเรียนกินนอนแห่งอื่นหมายถึงว่าเอาโปรแกรมของที่ตัวเองทำเนี่ยตอนนี้กระทรวงศึกษาเวียดนามเนี่ยเอาไปใช้ในโรงเรียนกินนอนโรงเรียนประจำคือเราเรียกโรงเรียนกินนอนเพราะว่าลาวก็จะเรียกโรงเรียนกินนอนเหมือนกันแมนบอนะคะเริ่มลาวกับเวียดนามปนกันมั่วแล้วตอนนี้นะคะก็ทีนี้แต่ว่าให้เห็นว่ามุมมองผู้บริหารหลายๆอย่างก็มีประโยชน์ได้ขอบคุณแล้วก็ช่วยปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะนะคะขอบใจนั่นคือภาษาลาวนะคะแล้วก็ซินกัมเอินคือภาษาเวียดนาม thank you very much แล้วก็ขอบคุณค่ะคือภาษาไทยนะคะ so we have ตบเบอร์อีกก็ได้ได้ยินเสียงทางโน้นนะคะพวกเราต้องมาช่วยกันเชียร์กันทีนี้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ last but not least more fun coming more in depth หรือว่าเส้นทางของการเดินทางของความเป็นครูเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ทีเดียวแต่ทำยังไงด้วยใจด้วยจิตใจที่จะให้เด็กพัฒนาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันก็คือว่าในกลุ่มสุดท้ายกลุ่มนี้นะคะคือกลุ่มที่คุณครูเนี่ยไม่ใช่เป็นครูอย่างเดียวไม่ได้ใส่หมวกแต่เป็นทำงานกับชุมชนแต่ทำงานยังไงกับชุมชนเดี๋ยวให้คุณครูทั้งสองคนมาเล่าเองเลยนะคะ So I would like to invite now the group that will talk about how community engagement as a teacher you involve with the community and help the community improve their quality of life. So Miss Philomena from Timor-Leste นะคะแล้วก็คุณครูนิวัฒน์นะคะเงินงามมีสุขค่ะเชิญค่ะ Boa tarde a todos. Good afternoon, everybody. Distinguished delegates, ladies and gentlemen. I am Filomena da Costa. I'm from Timor-Leste. I teach an Indonesian language at senior high school. I teach at Saint Michael of Archangel College in Same. Geographically, my school is located in sub-district of Same, Manufahi municipality. A school of Saint Michael of Archangel changed its name to Saint Michael of Archangel College in 2010. Cosamar, also known as Colégio São Miguel Arcanjo, or Saint Michael of Archangel College. As you can see, the total student and teacher on the slide. My professional career. My career was a teacher, was began in 2007 till 2008 as a volunteer teacher in Catholic primary school. In 2008 till 2010, I signed a contract as a contract teacher and I taught in junior high school, Diligencia. 2011 till 2012, I became a permanent teacher and I moved to teach in another junior high school in Same. 2013 until present, I transferred back to secondary school at Saint Michael of Archangel College. This is primary and high school teacher in my school. You can see the photo. Things that have made me to finally win the PMCR is related to my career as a teacher in the school, my activity as a scout in the church, and Magis Timor-Leste. Magis was a youth group created by Jesuit priests. The big one is in 2022, I built one house and I named this house is a home care. It's such a big things that I have not done before. I use my own salary
to buy some construction material, and I decided to get a loan from the bank to continue this room because I am not able to do it with my own salary. And I pay a loan with my own salary. We named this place home care. We didn't know the place as orphanage. If we call orphanage, it means we see only children. We create this place as a home care so that it could become a home for everyone who are in need. I also teach the children in the afternoon from age 3 to 13 years old. This activity called a free time activity. As a teacher, I teach in the morning, but in the afternoon, I support the extra activity in the school. As an Indonesian teacher, I use some method to help the student to quickly understand about what I teach. I use some method like discussion or dialogue. You can see in the photo. The student conduct a simulation about the material with the title of topic in business. Some activity assisting the student in their study group assessment so that they can present their work well. I explaining about what I teach and assist the student with their individual homework assessment. I'm also accompanying the student to the library and guide them to read more books in relation to subject I teach. The extra activity carried outside the school time are, in this photo, the student learn how to make newspaper board, public speaking, how to make one seminar. Liturgy activity, we pray rosary together, procession with Saint Michael of Archangel, adoration, and Holy Mass. Music activity included group band, solo vocal, and choir. Sport activity include football, volleyball, basketball, and gymnastics. Another activity is green school activity. I teach the students how to take care of their garden, plant flower, and collect the bottle from recycling and create one garden in their school. In extra activity, we are not using the money from school, but we try to fundraise the money to support this activity. Like we sell the food in school, we sell the empty cans, and we write some requests to ask the local authority to support our activity. The objective of all extra activity is to help the student to discover their talent, teach the student how to be a good leader, character training, teach the student how to be independent, teach the student how to work in a team, and teach the student how to live in organization. In home care, I and my volunteer friend, do some activity. We collect
some from recycling and we change it to didactic material. This is the result from recycling. This is, I use some didactic material from the recycling to teach the student how to know the alphabet and number. Using the literacy alphabet board to assist the children how to recognize the letter and alphabet through games. Accompany the children with reading the story that include the figure to make it easy for them to read and understand quickly, and also use electronic devices such as a phone to help them in learning about cartoon, game, and music that involve a song with gesture. I also teach them how to read, how to sing, how to do some sport, and how to take care themselves as hygienic. In my holiday time, I also do some social activity. I visiting poor family. Widow mother, children, and people with disability. I'm also visiting the blind children, widow mother, children with malnutrition. And also, I'm visiting the people, orphanage children. Why I do this? Because these people live in rural area. They don't have any family to support. Recently, we celebrate the feast day of Saint Teresa. I invite the local artists from Delhi and some comedians come to home care to entertain the children and the community. You can see the photo. In Sunday morning, after Mass, we collecting the stone to preparing new building, like a classroom or hall for the children when I return to Timor-Leste. Thank you. I like to close this presentation with two quotes. Do a small thing with a great love. Thing that we do to serve and to be the glory of God. Thank you.กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพเรียนท่านประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีคณะแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผมชื่อนายนิวัฒน์เงินงามมีสุขเป็นครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านมอโกคีสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือกศน.เก่าครับจากประเทศไทยครับข้าพเจ้าได้เข้ามาทำงานการจัดการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2544 จนถึงวันนี้นะครับเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 22 ปี
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับมาจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่ลงข่าวขอรับการสนับสนุนสื่อการเรียนการสอนแล้วก็ขอรับการสนับสนุนสิ่งของที่ขาดแคลนในศูนย์การเรียนต่างๆศูนย์การเรียนของจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะครับเผอิญว่าสมเด็จย่านั้นไปอ่านเจอหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เพราะสมเด็จย่าก็เลยรับสั่งให้นายบุญทันมหาวันเข้าไปสำรวจและให้การช่วยเหลือและพระองค์อุปถัมภ์ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์ทรงพระราชทานชื่อใหม่เดิมชื่อศูนย์การเรียนชุมชนบนพื้นที่สูงในเขตภูเขาแต่พระองค์ท่านได้พระราชทานชื่อใหม่เป็นศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงจนถึงปัจจุบันนี้เพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จย่าที่พระองค์ท่านดูแลศูนย์การเรียนปี 2545 หมู่บ้านบนพื้นที่สูงในเขตอำเภอท่าสองยางหลายๆหมู่บ้านไม่มีโรงเรียนเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือคุณภาพชีวิตบนดอยก็ไม่ดีสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านได้รับสั่งให้จัดตั้งศูนย์การเรียนในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจำนวนทั้งสิ้น34แห่งเพื่อแก้ไขปัญหาโรงเรียนหมู่บ้านที่ไม่มีโรงเรียนเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือและคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนะครับผมก็ได้รับผิดชอบทั้งสิ้น6โรงเรียนในการบุกเบิกก่อสร้างศูนย์การเรียนในขณะนั้นซึ่งต้องใช้เดินเท้าจากตัวอำเภอจนถึงสช.บ้านมอโกคีระยะเวลาเดิน1 วันครึ่งต้องนอนพักค้างกลางทางปัจจุบันนี้โรงเรียนต่างๆเหล่านี้หมู่บ้านต่างๆเหล่านี้เด็กๆได้เรียนหนังสือได้เข้าถึงการศึกษามีสิทธิ์ทางการศึกษาทุกอย่างได้ทุนได้อาหารกลางวันได้ทุกอย่างที่สำคัญได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดการพัฒนาชีวิตตนเองนี่ครับเป็นสภาพพื้นที่ของศูนย์การเรียนบ้านมอโกคีอยู่บนพื้นที่สูงการเดินทางค่อนข้างจะลำบากในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วยในยามฤดูฝนก็แบกหามกันไปโรงพยาบาลบางคนโชคดีครับที่ถึงโรงพยาบาลบางคนโชคไม่ดีครับก็ต้องเสียชีวิตระหว่างทางนี่คือสภาพปัญหานะครับแล้วยังมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาการลักลอบการปลูกฝิ่นในพื้นที่บนดอยนะครับมีการเสพฝิ่นนะครับพื้นที่อำเภอท่าสองยางก็ลองลงมาจากอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการปลูกฝิ่นเยอะนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับปัญหาลักขโมยปัญหาความไม่สงบในชุมชนปัญหาความยากจนและที่สำคัญที่สุดปัญหาสุขภาพอนามัยนะครับนี่คือสภาพปัญหารูปแบบการจัดการเรียนรู้ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงเราจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งชุมชนนะครับโดยรูปแบบที่เราจัดเนี่ยนะครับรูปแบบที่เราจัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปแบบ3รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบที่1การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนี้เราก็ดูแลทั้งเด็กอนุบาลเด็กประถมนะครับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเราก็ดูแลทั้งหมดทั้งชุมชนและ2การจัดการศึกษานอกระบบการจัดการศึกษานอกระบบเนี่ยสอดคล้องกับวิถีชีวิตสอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนมากโดยเฉพาะอันที่1เนี่ยในเรื่องของทักษะชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญทักษะชีวิตก็คือความรู้ครับที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่นำไปใช้ในการพัฒนาตนเองพัฒนาสังคมพัฒนาชุมชนต่อไปอันที่2ในเรื่องของการพัฒนาก็คือในส่วนของการจัดการศึกษาอาชีพที่ขึ้นชื่อเลยของกลุ่มมอโกคีก็คือการแปรรูปกาแฟ
นะครับทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดรายได้ 3. การพัฒนาสังคมชุมชนนะครับก็พัฒนาหมู่บ้านให้สะอาดแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านแล้วก็อันที่4ก็คือในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้องให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับแล้วก็รูปแบบที่3ก็คือการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยสำคัญครับสื่อ Facebook YouTube หรือ TikTok ทุกวันนี้แพร่หลายกันนะถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญมากเด็กๆวัยรุ่นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับถือว่าเล่นกันเยอะเราหาสภาพปัญหาและความต้องการหาเรื่องราวที่ถูกต้องนะครับแชร์เข้าไปนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยเป็นครูอยู่ที่นั่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรู้จักผมนะครับแล้วก็เขาก็จะมาดูใน Facebook ผมเขาจะติดตามผมแล้วในสิ่งต่างๆที่ผมเนี่ยได้แชร์เข้าไปในเรื่องราวต่างๆเนี่ยเขาจะดูแล้วนำไปปฏิบัตินะครับยกตัวอย่างเช่นการทำถนน2 เลนหรือกระบวนการบวชป่านะครับรักทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเหล่านี้กระบวนการเรียนรู้ที่เราจัดในชุมชนนะครับของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการค้นหาสภาพปัญหาอันดับหนึ่งนะครับว่าชุมชนที่เราอยู่นั้นมีปัญหาอะไรเพื่อเราจะได้เอาสภาพปัญหาต่างๆเหล่านี้ใส่เข้าไปในกระบวนการเรียนรู้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็จะจัดโดยไม่มีเป้าหมายไม่มีที่มาที่ไปมันไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ได้ตอบโจทย์ชุมชนเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญพอสำรวจสภาพปัญหาอะไรต่างๆเรียบร้อยปุ๊บก็วิเคราะห์ปัญหาค้นหาปัญหาเพื่ออะไรครับก็เพื่อมันจะได้รู้ว่าจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆให้ถูกต้องให้ถูกทางนะครับและจากนั้นก็ลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหาหาแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วก็ลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหานะครับพอลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหาปุ๊บก็ต้องมีการติดตามซ้ำๆมีการประเมินมีการติดตามซ้ำๆว่างานที่เราทำนั้นประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดนะครับและจากนั้นเราก็มุ่งสู่ในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนากิจกรรมโครงการต่อไปผลการดำเนินงานที่ภาคภูมิใจที่ผ่านมานะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยผมได้ขออนุญาตจัดตั้งศูนย์การเรียนในพื้นที่อำเภอท่าสองยางที่ไม่มีโรงเรียนนะครับตั้งแต่ปี 2545 จนถึง 2562 เนี่ยได้ขออนุญาตจัดตั้งทั้งสิ้น 13 หมู่บ้าน 13 แห่งนะครับรู้สึกภาคภูมิใจมากครับที่นะครับได้หาโรงเรียนให้เด็กๆได้เรียนเพราะว่าการให้เนี่ยผมคิดว่าการให้ความรู้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราให้สิ่งของเราให้อย่างอื่นส่วนใหญ่เนี่ยแป๊บเดียวมันก็หมดเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็ลืมไปแต่การให้ความรู้ให้การศึกษากันเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในตัวเขาวันหนึ่งถ้าเขาอับจนหนทางถ้าเขาไม่มีที่มาที่ไปที่ไม่รู้จะไปทำอะไรเขาก็สามารถใช้ควักความรู้ตรงนั้นออกมาพัฒนาตนเองนะครับอันที่สองที่ภาคภูมิใจเลยนี่นะครับก็คือการส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปกาแฟเดิมทีนะครับเดิมทีเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะครับไม่มีการปลูกกาแฟเลยนะครับไม่มีการปลูกกาแฟเลยก็ทางสช.เนี่ยก็มาส่งเสริมกาแฟพอส่งเสริมกาแฟปุ๊บชาวบ้านก็ขายเฉพาะกะลามีความรู้แค่กะลาขายกะลาได้กิโลละ110 บาทนะครับและจากนั้นก็ครูก็มาจัดกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ให้ความรู้แก่ชาวบ้านทำให้ชาวบ้านนั้นมีความรู้ในเรื่องของการแปรรูปกาแฟนะครับทำให้เกิดนะครับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำและบวชป่าเพื่อการอนุรักษ์นะครับนี่คือเป็นผลงานที่ได้ดำเนินการนี่เกี่ยวกับในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับโครงการฉายหนังเพื่อส่งเสริมทักษะการฟังการพูดภาษาไทยหรือเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการสื่อสารภาษาไทยนะครับนี่คือโครงการฉายหนังที่เคยทำมานะครับการทำถนนคอนกรีต2 ช่องนะครับก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของการเดินทางในฤดูฝนในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยในฤดูฝน
นะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดในเรื่องของการส่งเสริมการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเชิงท่องเที่ยวและประสานงานในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะครับนี่ก็เป็นผลงานของการจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงนะครับศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงผมขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับขอบคุณครับ ฟังคุณครูสองคนนี้แล้วเราอึ้งเลยใช่ไหมคะ After you listening to these two teachers your heart just heavy heart but very proud I think what you've seen is something different how one teacher can make a difference in children's life you all make difference but what would be things that you can change their life Philomena she sees the need of the community how poor the communities are because her slogan is doing little things with great love meaning that she go to get a loan to build a home care how important just to give opportunity for those young kids many of you the teacher here you might have think okay the material that she used may be simple but those are very meaningful for the children who have to learn literacy and with great love did you see how she bring the community carry stone one by one หินทีละก้อนBut that just to give opportunity for the kids to grow up well and to be able to function in the society. That's the opportunity that you can give. So if she can be an inspiration to you,ถ้าคุณครูใช้แรงบันดาลใจจากคุณครูฟิโลมิน่านะคะเอาแรงบันดาลใจอันนั้นมาช่วยเด็กของเราแม้แต่เพียงเล็กน้อยตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังมหาศาลจากความรักนะคะก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งให้เห็นส่วนคุณครูไทยคุณครูนิวัฒน์ของเรานะคะก็เป็นอีกมิติหนึ่งของคุณครูที่มีพลังนะคะคุณครูนิวัฒน์นะคะครูเนี่ยถ้าให้มาอยู่ในเมืองคุณครูบอกว่าเป็นป่าภูเขาตึกสยามพารากอนตึก World Trade เนี่ยนี่คือภูเขาท่านดร.กฤษณพงศ์บอกว่าภูเขาในเมืองของท่านอาจารย์นิวัฒน์เนี่ยคือภูเขาจริงๆคือมอโกคีอาจารย์นิวัฒน์บอกว่าคราวก่อนมาประชุมเนี่ยผมนั่งเครื่องบินมาผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกคือถ้าท่านขี่รถเนี่ยเวลารถมันถลายลงเหวเนี่ยยังมีต้นไม้กันแต่ถ้าเป็นเครื่องเนี่ยมันไปมันอาจารย์นิวัฒน์บอกผมไม่รู้จะเกาะอะไรเลยเนี่ยนะคะมาประเทศไทยมากรุงเทพก็ไฟในโรงแรมอาจารย์บอกว่าแหมมันปุ่มเยอะจังผมทำอะไรไม่ถูกแค่ขึ้นลิฟต์ไม่ต้องอาจารย์นิวัฒน์นะคะพวกเราเองเข้าพักที่โรงแรมปุ่มโรงแรมไฟเปิดตรงไหนเราก็ยังงงเหมือนกันลิฟต์เราก็ยังขึ้นไม่ถูกใช่ไหมคะฉะนั้นบริบทของชุมชนกับบริบทในเมืองเนี่ยมันมีความแตกต่างฉะนั้นถ้าเรามองกลับไปในบริบทของอาจารย์นิวัฒน์และพยายามจะสร้างพลังให้กับชุมชน How can Mr. Niwatt try to build the capacity for the community who are perhaps believe that by selling something convenient like opium because that's where they grow the opium
they can earn a living better but how can you change their mindset how can you make them to see that education is important for their kids นะคะก็อันนั้นก็คือเป็นแนวหนึ่งแต่อาจารย์นิวัฒน์เนี่ย something that I think I like to quote Mr. Niwat because it's a very good example แต่ก่อนจะบอกโค้ดเนี่ยคุณครูเห็นวิธีการ teaching pedagogy ก็คือคุณครูนิวัฒน์เนี่ยอันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้ก่อนอื่นก็คือจะต้องดูปัญหาก่อนคืออะไรถ้าคุณครูสอนคุณครูไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นคุณครูที่อยู่กับชุมชนชนบทคุณครูจะสอนวิชาอะไรก็เริ่มด้วยว่าปัญหาของเด็กเราคืออะไรเด็กเราเรียนได้หรือไม่ได้ปัญหาคืออะไรพอเรารู้บริบทของเด็กแล้วหลังจากนั้นเราก็หาวิธีที่จะสอนเขาเหมือนกับที่คุณครูนิวัฒน์พอหาว่าปัญหาของชุมชนคืออะไรก็หาวิธีไปแล้วก็ช่วยแก้พอเรารู้ปัญหาของเด็กก็จะช่วยที่จะพัฒนาเด็กได้นะคะอันนี้คือแนวคิดที่เราเอาไปเป็นบทเรียนของเราได้These are the lessons that we learn from these two, and I like to end with Mr. Niwat's quote. Mr. Niwat said, what he's doing it now, it's because he wants to pay back to the land, Thailand. คุณครูบอกว่าผมจะต้องคืนให้สู่แผ่นดินสิ่งที่ผมทำคือการให้ความรู้กับแผ่นดินคุณครูทุกคนที่มาที่นี่ก็คือการให้ความรู้กับเด็กในแผ่นดินเช่นกันนะคะก็ช่วยกันปรบมือให้กับคุณครูทั้งสองท่านด้วยค่ะคุณครูที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะคะก็มีหลายท่านที่หลังจากฟังแล้วเนี่ยก็อยากจะแลกเปลี่ยนกับคุณครู5กลุ่มนี้นะคะฉะนั้นทางทีมงานของมูลนิธิก็เลยช่วยที่คุณครูจะได้มานั่งแลกเปลี่ยนกันเป็นเหมือนกับลักษณะเอาเก้าอี้มาตั้งเป็นวงกลมได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะจัดเป็นกลุ่มนะคะเพราะว่าการถามตอบบนเวทีเราคนไทยไม่ถนัดอยู่แล้วเรามานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่านะคะแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน so because of the interaction because of the presentation that you all have. It's very interesting and we would like to give an opportunity for you to have a discussion because the Thai teacher are very much interested, all of you, and they want to know more about you. But by asking you the question on the stage might not be convenient for them. But what we would like to do is we will set a circle and we have 5 groups, right? And we will set you in group and we will tell you where each group will be. So the PMCA teacher will stand at each group and we will have the staff be there and the Thai teacher, whoever wants to go to whatever group you can go there นะคะคุณครูก็คือ group 1 special education will be over that corner the team who are taking care of group 1ทีมของทีมมูลนิธิใครที่ดูกลุ่ม1คะช่วยยืนหน่อยดร.ชวินใช่ไหมคะดร.ชวินกลุ่ม1อยู่กับครูเพนนีเชิญเลยค่ะจะได้คุณครูจะได้เห็นว่าอยู่ตรงไหนก็ดร.ชวินนะคะใครที่ต้องการจะทราบมี Q&A with Penny there's group number 1 กลุ่ม2ก็คือภาษาอังกฤษครูภาษาอังกฤษจะอยู่ตรงห้องตรงข้างหลังตรงนั้นนะคะใครที่ดูแลกลุ่ม2ค่ะช่วยยกมือทางดร.เฉริญชัยนะคะดร.เฉริญชัยกลุ่ม2มาอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนั้นนะคะกลุ่ม2ก็คือกลุ่มภาษาอังกฤษนะคะครูภาษาค่ะครูภาษาไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะภาษาอะไรก็ได้กลุ่มที่3ก็คือคณิตศาสตร์ท่านใดที่ดูกลุ่มที่3คะทีมของเรากลุ่มที่3ดร.จุฬากรนะคะกลุ่มที่3อยู่ตรงไหนตรงนี้นะคะโอเคกลุ่มที่3เชิญเลยค่ะดร.จุฬากรตรงนี้ก็เดินตามมาได้ language teacher can be here special education there mathematics ดร.เฉริญชัย now group 4 กลุ่มที่4ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้บริหารใครดูกลุ่มที่4คะทางทีมเราใครดูกลุ่มที่4คุณสุรชัยอยู่ตรงไหนเอ่ยโอเคคุณสุรชัยกลุ่มที่4นะคะคุณสุรชัยจะอยู่ตรงไหนเอ่ย
โอเคนะคะคุณสุรชัยอยู่ตรงนี้นะคะคุณสุรชัยเดินมาตรงนี้เลยค่ะแล้วก็คุณครูท่านใดที่สนใจจะดูกลุ่มผู้บริหารนะคะก็คุณครูสุรชัยอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กลุ่มที่5ที่เป็นคุณครูที่ทำเกี่ยวกับชุมชนนะคะก็คือครูนิวัฒน์กับคุณครูฟิโลมิน่ากลุ่มที่5ใครเป็นคนดูแลกลุ่มที่5คะกลุ่มที่5จิรศักดิ์อาจารย์เล็กยืนตรงนี้นะคะกลุ่มที่5ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณครูเราจะแยกเป็นกลุ่มเดี๋ยวขอทวนอีกทีหนึ่งนะคะกลุ่มที่1ดร.ชวินค่ะบกมือค่ะดร.ชวินกลุ่มที่1ดร.ชวินอยู่ทางนู้นนะคะกลุ่มที่2ดร.เจริญชัยบกไม้บกมือหน่อยครับกลุ่มที่2ทางนู้นกลุ่มที่3ดร.จุฬากรนะคะกลุ่มที่4คุณสุรชัยนะคะกลุ่มที่5อาจารย์จิรศักดิ์อยู่ตรงกลางเชิญคุณครูแยกย้ายได้ but after the conversation 10 นาทีไม่เข้าห้องน้ำแต่ว่ามันต้องขยับเก้าอี้ยังไงก็ยังไม่ได้กินกาแฟด้วยนะคะช่วงตรงนี้ถ้าเกิดว่าตอนที่จัดกลุ่มกันนะคะคุณครูจะไปห้องน้ำแล้วก็รับเบรกเข้ามาในห้องนี้ก็ได้นะคะสักประมาณ10 นาทีก็พอดีจัดโต๊ะกันพอดีนะคะระหว่างนี้ก็สามารถที่ but for the PMCA teacher you go by group นะคะคุณครูช่วยคนละไม้คนละมือเอาเก้าอี้ที่คุณครูต้องการที่จะไปนั่งกลุ่มไหนก็ลากเก้าอี้ติดตัวไปด้วยเลยได้นะคะแต่อย่าเพิ่งหนีกลับบ้านนะคะอีกนิดหนึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจเชิญเลยค่ะคนละไม้คนละมือเอาช่วยเก้าอี้นะคะกลุ่ม1อยู่ทางนู้นกลุ่ม2กลุ่ม3อยู่ทางนี้4แล้วก็5อยู่ตรงกลางนะคะ for the teacher 1 2 3 4 5 feel freeช่วงนี้ถ้ายังคุณครูท่านใดจะออกไปรับเบรกนะคะก็สามารถจะรับเบรกได้หรือเข้าห้องน้ำแล้ว